gens sensés. Que jamais, dans l'abondance ni dans le malheur, avec l'engeance des femmes, je ne partage en toi. Est-elle autoritaire? Invivable est son affront. Craintive, c'est pire pour la maison et le pays. Voilà que par vos courses errantes dans les murs, vous avez lancé le signal du découragement. À l'extérieur, vous renforcez les ennemis. De l'intérieur, nous sapons notre propre camp. À vivre avec des femmes, tel le profit. Mais qui n'obéira pas à mon commandement? Ou homme, ou femme, ou s'il est un être entre les deux. La peine de mort sera prononcée contre lui. Aucune échappatoire. Il sera lapidé. C'est l'affaire des hommes. La femme n'y prenne aucune part, que l'extérieur. Au-dedans, la femme ne nuira pas. Es-tu sourde quand je parle? M'entends-tu ou non? Mais son salut revient aux dieux. Ne dit-on pas que les dieux quittent la ville dont le rempart est pris? Ne savent pas la vie en invoquant les dieux. La discipline est mère seule de l'action, ô femmes, et du salut. Ainsi le veut le mot. Et de consulter les dieux en éprouvant la force de l'ennemi. À toi de te taire et de rester à la maison. Je ne t'interdis pas de vénérer les dieux, mais ne retourne pas à l'estomac des citoyens. Et reste calme, sans céder à la terreur. En entendant frapper le tintamarre des coups dans l'indicible peur, j'ai gravi cette crête, un séjour aimé des dieux. Quand vous apprendrez le nom des morts et des blessés, n'allez pas vous jeter dans la lamentation. Le sang des hommes, voilà ce dont se refait Arès. Voilà, je les entends, les chevaux, leur hennissement. Quand tu entends, ne montre pas que tu entends. La ville tremble au tréfonds, nous sommes encerclés. Il suffit que je sois
toi? Silence! Épargne à la ville tes bavassements! Misère, ne pourras-tu te taire et supporter? Par ta faute, nous serons esclaves, la ville et moi. Oh, Zeus! En faisant la race des femmes, qu'as-tu fait? Tu remâchonnes tes mots en touchant aux statues des dieux. Si tu pouvais donner à mes voeux une douce fin. Dis-moi laquelle au plus vite, et vite je le saurai. Silence! Malheureuse, n'effraie plus les tiens. Silence donc, j'attends avec d'autres mon destin. C'est le seul mot que je veux retenir de toi. Et autre chose, sors le nez de ces statues et prie les tout-puissants de combattre avec eux. Écoute maintenant mes vœux, et toi, après, entonne en paix favorable le hurlement sacrificiel, le cri rituel requis par l'usage grec, qui nous réconforte et nous délivre de la peur. Pour moi, devant les dieux tutélaires de ce sol, habitants des plaines et gardiens de la Goma, par les sources du Dircé, par les eaux de l'Isménos, si le succès nous revient, si la ville est sauvée, le sang des brebis pleura sur les foyers des dieux, et le sang des taureaux, je prononce ici ce vœu de victoire. J'approcherai les dépouilles de l'ennemi aux saintes demeures, leurs habits déchirés. Voilà ce dont il te faut prier les dieux, sans trop gémir, sans veille ou sauvage vocifération. Tu n'en échapperas pas davantage à ton destin. Je rangerai 6 hommes, puis un 7e, moi, un grand apparat, aux 7 issus du rempart pour s'opposer aux ennemis. Et j'y vais de ce pas, avant que des messagers rapides et des rumeurs promptes jacasseuses, dans l'urgence, embrasent tout.
Je dirai tout ce que j'ai vu chez l'ennemi. Comment chacun occupe à sa porte en tirant au sort. Devant la porte proïtide, d'idées déjà frémies. Mais le devin l'empêche de franchir le cours de l'expérience. Les viscères ne quittent rien. D'idées